sang khăp ƀing tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi yăt lĕ ruă ruê ră anai ta ƀuh lŏm ta tơlơi hơdip kơ ta ră anai lĕ ƀơi anih lŏn čar ta pô. Hmâo tơlơi sang anŏ ta pô hơdip ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Đưm đă ră hlâo dih ta ƀuh lĕ, rơnŭk đưm dih. Năm 96 97 anŭn. Laih dơ̆ng ta ƀuh, ơi yă amĭ ama plơi pla ta đưm đă ră đưm ƀuh ƀing bộ đội, công an. Laih mŭt mơ̆ng plơi pla thŏk mă pơmă. Čuh pơrơbui, kăt pơtơpai kơ ta ñu. Kơmpŭ kơ ta ñu. Thŏk mă kơ ñu thŏk kiă kriê ta ră lĕ. Samơ̆ truh kơ ñu, pliăng čă sar anai hiư̆m pă kơnuk kơna ngă kơ ta anai mĭt wa. Či lian, ih ƀuh laih rup ƀơi tlôn anai. Lian ană ƀôn sang ta ngă. Samơ̆ tơlơi prăk, lian ta pô mơ̆n, ñu phak ta pô mơ̆n, hma ta pô mơ̆n, pơdjai ta pô mơ̆n, lŏn ta pô mơ̆n, ñu ngă kơ ta pô mơ̆n. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi hơdip kơ ta hăng ƀing Yuan anai mĭt wa. Yua tơlơi anŭn yơh mơi mơđung grăp hrơi mông, grăp hrơi đĕ kơ ană ƀôn sang ta ƀuh thâo klă kơ ră anai. Ta hơdip kơ kĭt tŭ yua. Anŭn yơh lu mơnuih ană ƀôn sang ta thâo hluh, lu mơnuih ană ƀôn sang ta thâo hmâo tơlơi pơmĭn, lu mơnuih ană plơi pla ta rơgơi. Samơ̆ tơlơi rơgơi, tơlơi thâo hluh, tơlơi thâo ƀuh anŭn lĕ ta yua tơlơi huĭ. Ta hmâo tơlơi hơdip ôh ayŏng adơi mĭt wa. Yua anŭn kơnuk kơna anŭn lĕ ñu kơnang kơ đảng, kơnang kơ tơlơi dưi, kơnang tơlơi kơtang kơ ta ñu. Samơ̆ tơdah ƀu hmâo ană ƀôn sang hlơi ñu tơ ñu hơdip. Anŭn kơ mơi dŏ anih ta ƀôn kơpơi, mơi mơtă mơtăn thưr kơ ayŏng adơi ƀôn sang, ƀơi anih ta jĕ. Brơi ih thâo ƀuh klă tơlơi anai khŏm hrăm lu tơlơi phiăn kơ ñu thâo mă bruă kơ ñu. Laih dơ̆ng pơkơdơ̆ng kơ ñu hăng tơlơi găl. Mơi thâo, tơ ih dŏ ƀơi ayŏng adơi plơi pla ih dŏ pla tơngan ta ñu. Ƀing ih hmâo tơlơi dưi ôh. Samơ̆ ră anai hmâo tơlơi dưi yua ih yua tơlơi phiăn kơ ñu pô. Čăm kơ ñu pô mơ̆n. Anŭn tơlơi Yuan ñu lĕ, lĕ gai ông đập lưng ông. Ră anai lĕ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo soh hăng tơlơi phiăn mơnuih ƀôn sang ôh. Ñu soh tơlơi phiăn kơ ñu pô. Ih lăng yơh, amăng tơlơi phiăn hiến pháp. Kiăo tui luật giao thông. Luật giao thông lĕ, kơ mơi ră ruai luật. Kơ anai rŏk lian, ñu yua đường quốc lộ dih, ta lĕ lian prong tơ đôč. Pơ lian hmâo mơdê ih, anŏ sang ih dŏ. Ñu dưi mơ̆? Ñu nao mă rơdêh. Ñu dưi mơ̆, ñu čăm piêng ih. Ñu dưi ôh. Hiư̆m pă arăng pơhiăp giao thông. Giao thông, lưu thông, ñu phai lŏ phara, brơi ta thâo pơñen kơ anŭn. Giao thông hiư̆m ñu, lưu thông hiư̆m ñu, lưu thông tức lian sang ih, ih juăt rô nao hma, ih juăt nao sô ia, anŭn ñu lưu thông. Pơ giao thông kơ, giao thông là đường quốc lộ, lian prong. Ƀơi anŭn lĕ prăk kơnuk kơna ngă. Ih rŏk lian anŭn ih đĭ dêh. Laih dơ̆ng ih soh tơlơi phiăn ñu mă, đĭ dêh ih tơl ra ñu phak. Laih dơ̆ng rĭm thŭn ih đóng thuế, ƀơi lian ñu mơkra anŭn. Anŭn yơh. Pơ anai lian ñu lưu thông ta pô lĕ, prăk ta pô mơ̆n. Laih dơ̆ng kông kăn ta pô mơ̆n, ngă či lian anŭn. Ñu nao mă prăk ih găl mơ̆n. Laih dơ̆ng ih ƀuh laih dêh ƀơi lian ƀơi mŭt amăng hma. Đang cà phê. Găl mơ̆? Ñu ƀu găl ôh mơ̆ng tơlơi phiăn. Anŭn yơh abih bang ayŏng adơi mĭt wa ƀôn sang anih ta jĕ, brơi ih thâo pơkơdơ̆ng hăng tơlơi găl. Abih bang bruă ih anăm huĭ tơ ñu ôh. Ră anai lĕ ih kiăng hmâo tơlơi hơdip ih khŏm tơgŭ đĭ, ih khŏm ră đĭ. Ƀu djơ̆ ih ră đĭ hăng tơlơi phao kơtuang, hăng tơlơi kê ôh, ih ră hăng tơlơi găl. Ñu ƀu khĭn ngă kơ ih ôh. Tơdah ñu ngă ih ñu soh tơlơi phiăn kơ ñu pô. Ră anai tơ Bắc đến Nam hơnai amăng luật giao thông hơnai ƀuh ñu ngă ană ƀôn sang mrô sa ñu ngă ƀu djơ̆ hĕ ta pô yơh. Gah Tây Bắc ta ngă Hmông. Gah lŏn čar ta pơngư Đêga ta pô lĕ Tây Nguyên. Ñu ngă lŏn sang ƀôn sang ta pô. Rơdêh. Ih ƀuh mơ̆, ƀing sĭ rơdêh lĕ. Ñu hợp đồng yơh hăng ƀing giao thông. Laih dơ̆ng ƀing giao thông, ñu hợp đồng yơh hăng tỉnh, hăng huyện, hăng xã, trung ương. Ƀing sĭ rơdêh kơt ñu kiăng tañ tloh rơdêh kơ ñu anŭn. Pơ ƀing giao thông kơt ñu kiăng mă rơdêh ih phak rơdêh hăng tui rơdêh ih blơi 10 triệu. Ñu phak ih 8 triệu. Tăp năng 15 triệu tơ ñu phak ih. Rơdêh anai ñu lui. Ih lui rơdêh anŭn, ƀu yơh. Ih nao mă rơdêh lŏng tơ ñu dŏ, mă blơi mơ̆ng tiêm tiêm anŭn, pơpha kŏp yơh hăng giao thông dơ̆ng. Tơ anŭn ñu ngă. Pơ rơdêh anŭn pă ñu mă rơdêh sô anŭn lĕ, ñu prai, ñu pơkra hlâo, ñu brơi kơ lĕ ƀôn sang ta mơ̆n, ñu ngă. Anŭn lĕ ayŏng ƀôn sang. Anŭn ta hơdip hăng Yuan brơi ta lăng pơñen ayŏng adơi met wa. Anăm huĭ tơ ñu ôh. Ră anai ană ƀôn sang ta hmâo lŏn kơdŭn dơ̆ng tah. Ih nao hĭ djai mơ̆n, ih pơkơdơ̆ng hĭ djai mơ̆n, ih ƀu pơkơdơ̆ng hĭ djai mơ̆n. Anŭn abih bang bruă ih khŏm ngă ih. Tơdah tơ ih kiăng hơdip ană ƀôn sang ah. Anŭn mông anai bơni ayŏng adơi met wa ƀôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung. Bruă wai Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang Dega ta. Ƀu djơ̆ mơi mơgŏ tơ ih kiăng ih pơblah hăng Yuan ôh. Brơi tơ ih thâo pơkơdơ̆ng čem rông tơ ih pô čang čai anai. Mơi ră anai mơi dŏ pơ anih tač ƀu pui. Mơi hmâo tơlơi hrơi mông ôh. Klĭ kliăng mơi. Drơi jăn mơi dŏ čar arăng samơ̆ tơlơi pơmĭn kơ mơi mơta kơ mơi hmâo pơdơi ôh. Kơsem lăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Dŏ pơ anih. Tơjuă ta pô mơ̆n, lŏn ala ta pô. Tui kơ ñu ih thâo mơ̆n ñu hil pơmă kơ mơi dŏ čar tač rơngiao. Mơi mơđung đĭ kơ tơlơi soh sat ñu. Tăp năng tui Y Quynh Ƀuôn Dap ñu nao mă kơ lĕ ñu hŏk hăng anŭn yơh. Yơh bơnai Y Quynh ñu plư brơi kơ lĕ mơ̆n, ih ƀuh yơh. Ñu ngă. Lĕ lu abih kơ Yuan. Anŭn yơh tơlơi hơdip kơ ta pă ta nao, ta anăm lăng rơ̆k lŏn ôh. Wơ̆t djai wơ̆t hơdip. Ih klĕ ih djai mơ̆n. Ƀu djơ̆ ih dŏ anai ih djai, ih klĕ ăt djai mơ̆n. Anŭn hrơi anai hrơi mông tuč lu mơnuih đuaĭ. Lu mơnuih đaŏ, lu mơnuih thâo ngă krŏ krŏ đĭ čar. Samơ̆ ƀiă mơnuih đuaĭ tui grơ̆ng. Yua kơ tơlơi tơbiă mơ̆ng tơlơi anai yơh. Ƀơi anih lŏn čar ta dih ih ƀuh ñu tơjuă ră anai. Nao pơ hma ñu mă pơ hma mơ̆n, nao sŏ ia ñu mă sŏ ia mơ̆n. Nao ngă hma, nao đĭ dêh, nao ba čư̆ čan ñu mă tơ čư̆ čan mơ̆n. Ƀu hmâo tơlơi kơdŭn dơ̆ng tah ană ƀôn sang ta ră anai. Đơđa lĕ hiư̆m, bruă anai, dŏ čang kơ kiăng mơ̆ng rơngiao. Ƀing rơngiao hmâo tơlơi dưi ôh met wa. Brơi ih thâo. Tơlơi găl, tơlơi dưi, yua mơ̆ng ană ƀôn sang ta pô. Tơdah ană ƀôn sang ta ƀu tơgŭ ôh, tơdah ană ƀôn sang ta ƀu pơhiăp ôh, tơdah ană plơi pla ta ƀu hil ôh kơ Yuan. Lŏn čar ñu ƀu thâo jing ôh. Tơ kâo pô ră anai, ană ƀôn sang đôč. Yua hơget mơi đuaĭ, biă mă ñu kiăng tơlơi phiăn tơ kơnuk kơna ñu lĕ mơ̆ hiư̆m pă. Không làm đòi có ăn. Lười biếng ñu lĕ, kẻ xấu ñu lĕ kơ mơi. Tơdah mơi ƀu hmâo mă bruă, tơdah mơi hmâo prăk ƀơ̆ng, hiư̆m pă mơi dưi mơ̆ hă. Mơi hơdip čar arăng. Sang anŭn thuê mơ̆n anai, ia mơñum anŭn blơi mơ̆n anai, abih bang prăk sosial đôč. Anŭn mơi đuaĭ anai ƀu djơ̆ đuaĭ kiăng pơdrŏng, mơi đuaĭ kơsem tui duah pô tlah kơđi, ană ƀôn sang Dega ta. Samơ̆ mơi kiăng hmâo laih mơnuih tlah kơđi, pơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă ñu kiăng dŏ hăng Yuan mơ̆ hă. Ƀôdah kiăng dŏ kual hơjăn, brơi anŭn anai mông anai. Tơña kơ rĭm čô ayŏng adơi plơi pla ta. Mơi dŏ pơ Thái mơi lu wơ̆t pơ Mi dih. Dŏ pơ Mi hmâo rŏh pơ Mi mơ̆n, dŏ pơ Thái hmâo rŏh pơ Thái. Samơ̆ mơi ƀu lăng kơ tơ ñu ôh. Ñu ngă nick Facebook anai tơ mơdĕč mơdar Facebook pla, plư, plư anai, plư pô dih tơ mơ̆n mơi thâo. Djơ̆ mơi thâo ôh. Samơ̆ tơdah arăng ƀing ngă ayăt anŭn. Mông mơi thâo mông anŭn, mông anŭn abih ñu ta ƀuh yang hrơi hrơi mơgi anŭn tah. Tơdah mơi thâo mông anai hrơi mơgi ñu ta ƀuh yang hrơi anŭn tah. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Anăm pơmĭn ôh ñu lĕ ñu ngă hơgŏm. Ngă kơnuă Yuan ñu hơgŏm, ƀu hmâo hơgŏm. Ră anai kâo dŏ trực tiếp anai. Mơi thâo. Mơi định vị anih ñu dŏ. Mơi thâo, ñu đăng ký Facebook kơ ñu ya, danh hơnai ya dưm rup pô anai, dưm rup pô adih. Samơ̆ ñu đăng ký Facebook kơ ñu lĕ, đăng ký Gmail. Ră anŭn hơnai mơi dŏ truy lùng kơ ñu ră anai mơ̆ng trang mạng hơnai mơi thâo kơ bruă kơ ñu ngă. Samơ̆ mơi ka ƀu thâo chính xác, tơdah mơi thâo chính xác lĕ mơi hmâo ƀing police arăng tui mă kơ ñu. Hlâo arăng mơi kơ brơi arăng mă kơ ñu hiư̆m pă mơi nao ngă kơ ñu hlâo. Anăm pơmĭn ôh hơgŏm met wa, hmâo hơgŏm ôh, čang čai anai ih ƀuh. Mông guah ih hơgŏm, tlam ñu tui hơgŏm ôh. Yang hrơi ñu hmâo mơguah, ñu hmâo tlam ôh. Tơlơi hơdip mơnuih ta mơsĕ mơ̆n. Ñu ƀu thâo dŏ hơnơ̆ng ôh. Yua anŭn lu arăng lă ruă ruai, hiư̆m pă ih ƀu thâo huĭ hă? Hiư̆m mơi thâo huĭ, mơi ƀu hmâo mơnuih, ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Yuan pia pơhiăp Yuan hiư̆m pă ñu lĕ. Cây thẳng không bao giờ sợ chết đứng. Mơi hmâo sa mơta kơ ôh. Khă dah ôh arăng kiăng mă anai, mă bruă ñu. Pơ tơlơi pơhiăp kơ bruă mơi. Đa arăng lĕ ƀuh ƀing gih, gih arăng lĕ khủng bố anŭn. Hiư̆m mơi khủng bố ƀuh hlơi. Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai khủng bố djăp plơi. Anih lŏn čar tơpơngư ta. Ih ƀuh. Ană ƀôn sang hmâo kơ bruă ngă ôh. Nao pơ sa, nao pơ hma, nao mă adih kơ pơ hma. Nao yua, yua rŏk rơmô, mă adih kơ yua rŏk rơmô. Hiư̆m pă lĕ, hmâo tơlơi tui. Tơ ñu pơrai ană ƀôn sang. Kơ mơi hmâo pơrai ană ƀôn sang ôh. Mơi tui duah kiăng đĭ piar ană plơi pla. Anŭn ih lăng ih kơ dih mơ̆ng anai pơ anăp hai thun 2026 anai, ih ƀuh yơh mơ̆ng anai pơ anăp. Ƀu hmâo pô hlơi ôh pơnah tơ ñu, dăng Yuan kơ ñu pô pơnah prai tơ ñu. Ih ƀuh mơ̆. Hơnai ih ƀuh mơ̆ čar Mi hơnai. Hơdră čar Mi tổng thống Donald Trump hơnai. Khua Venezuela hiư̆m pă. Laih dơ̆ng ñu mă, laih dơ̆ng yua soh mơ̆ng tơlơi phiăn, ih ƀuh yơh. Anŭn kơ quyền mă, anŭn pơmĭn lĕ đảng cộng sản anai đôč mĕt wa. Quyền anŭn tui mă, ƀu djơ̆ tui mă kơ ñu ôh. Tui tơ ñu Yuan yua tôm tep đôč. Arăng dih tơlơi mdrŏng yua mơ̆ arăng tui ƀơi ngă kơ ñu. Yua anai ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai bơni abih bang mĕt wa.